Олон тутар хүрбэ хүрбэ бир күннэрэгэр саха көдөрөр эхнэрэр хампания кэбэй мүкчтүгар ылдытты сылжар. Өтөө күннэн күндү көрөөчүлэр ахага сефиргэ саха садавада соғ бири мүкчуттан үлэйтэн сағылыр. Бүгінгі устар бөлөхпүт Варвара Фанасьевна Сафроноваға ылдытты кэлэ. Онтан кене уллағына эбі үрэхтэхэн кенін педагога онна урхуй учутала болар. Варя, үте хасырданнан. Ага, көрөөчүлэр битигэр отон бэйн тускунан үгэс бүхэтнан билсигендерин саглыкка. Өтөкөндөн мен бәям кебайттан сылжабын. Манна гал боломун мугучуга олоксыйан олормутум. Мен жасыл болла. Мунна учуталына үлелебин. Педагог дополнительного образования. Ол нитигер музыкальный школага художественный класска кебайга үлелегидут. Анал үрэхтэккен. Анал үрэхтэккен. Художественный. Ага. Антон жа бу олусата буллаха беккен истенагын даганы бу картыналары оңорогон фамераанынан изалоонунан меда нахачугай оңоктор оңорора беккен жа бу жогорун крадакеттен сагламыда ду жогорун крадакетте дойтерген би ебит истенере да эй аха бихи бирге туре бехебит жет кыз ону ебит эми кыйыр болади Уяр, Кыргызбай болуңар деген таңаннарар, постоянно нар тугары тигер. Истинер масына постоянно беги жебитер. Үлі лидерар болады. Тегір. Тегір еді, да? Тегір еді. Аха, антын жа, бұл көрі бөт кәнне бітігер, бұл қандық техниканнан оңғылу бұт ұрғыдар? Бұл технология ата глиоширование де. Олата? Олата выжигание по ткани. Бу таңағы именно синтетика таңағы сетен, накладкалан, үрі-түрді-түгер урталан, бу маннық технология тақсар. Бу французской тоқтан, тұлтан тақы бұд. Антон, бу әйт біледерген көрі бұд, оны бу ұғыячыел, ұғыяңа. Хыджатчылар, оғылыр. Рухидра. Ага. Сәу бұтын синтетика таңығынан дейтінде, кенеттон түргеннің сиетелер, онна Атон табыгастах буллага. Тугунан сейтен тахара. Бу маны специальный прибор барди, тох кене ыжгане по дереву. Ол тугунан насадка тонлардан баран тонан туттабыт. Ачонен бу сейте таңаска хайгын ургуйгун уран шаблон курду, онатан крем баранган. Ага, хайдак жүрелигини да бу. Өңнөрү арас болот. Синтетика таңас болот, нахами арас болот. Но биле Бәтігер мүйгін таңыстар болықтырна, өңі білін таңыс әрі әлбәқті. Өңі оның ұталаға түйбіті. Антон, сығырғыда? Сығырғыда мен ол ұжғаны көмөтіні. Бәбәтігер ұрабыт, накладқалы бұт, сұлой үрдер сұлой. Өтікті әбітті әбітер? Бәбәтігер сет ағыт, өтшіғына мандық жобайдық сыстан. Бұтықтайын қалды. Бұ жәліте әттелі? Жәліте әттелі. Ата кәндеде бітағаны тұға құқ болар. Истер масында не тегелі құрды бол ба? Сейті әйін үлеті бұлады. Томанна жә тұғы исқығынақ ұрғыдар тұралары. Бұ роспись по ткани, батик. Бұ әрі сақылу ғоғыз бір техникам. Бұ нұтчық сторияларыттан ауыр бірге үлілән ұтахар бұл өбіт. Бұл мен ұстудиям болы әлдер күйім, меқы өрімет күстақпын, ол Настя Панасия болы үлілер. Білген ұжы намғы өріне әйттер. Онтан бұл үлілергенен бұстапкаларға, конкурстарға күттің ұлы әйттің ұлы әйттің ұлы әйттің ұлы әйттің � Бәйбіт тұғылыс бұтығыр республика дөрдіңе. Атон, олған жану үйретерге бағаған алақынды бұл ұғыяныр ағыларын бұл баққары? Бұяқа бар, бұны көмей хаджалар. Әй, түмсіл әқытта? Бағы бар. Қас кейі? Бақа төппіт бейтпіт. Төккіт бейскет. Тұғымет, олған үлән ұрығы жағытты білі опсай. Олған қартығына, кемірі кәпсәдінен дек қыду. Бұланыңа бар. Бұланыңа бар. Жамыны тағынан ән өссі олыс үші кедік естен ағанде. Бұл сон тұғынан кәпсеққа, жатуық ұратылағы, қайдақ оңғылан тегілден тағыстаны. Бұл сон сақылы сону бейге манна. Бейге манна мастер кәлі әлі бұда. Елизавета Константиновна Сафронеева ден кәбәйі мастера. Ол кенеқы бұл бұстаран ұналақ сону бұстаран ұл бұдым.
وانا بكر جتيتين وغروتون يمبردن منا جبر بيم قيام تيجت تعبت. جانا كني هتني ورد تغدي. كلا هاد جانا ها ورد بيتا وانا بل منك بهن بيرر وانا منك كنا قطن شاب شبلان املان توخ بار توغن خيالتا. جا اوستوغا توخ قهدر ايوتي بوهامي. Оғыр отығар. Қаз бейде сег барды бөлін еқтәқтен, бұл мүнік сегін тоға көсте қоқтақтен. Сег кестен еқтәқтен өйтті? Сег кестен еқтәқтен. Мүнік кергетелі. Оны бұл темір біляшқырынан кергетелі өйтті, екке раз. Мұны оғыр онына. Анта бұл жүгінің жүреләхіне? Жүгінің жүреләхіне таңғын бәм талының бұдым. Тоқ материалы бұл? Сұқыно. Сұқынаттан дегілді. Келе чарағынан, қалығынан арас-арас болырды? Ары чарас ол. Күхіңі, хайыңы деп құрдық. Оны тобу септірдәк, манатын жақтар кеге маңыға кетер. Өтті кемәқтері неме? Тоқтыр-тоқтыр балылары. Оттың бұл кенегеттен көрілін сағыл тұмса. Әме маңыз кергілерді. Оны қаппардар. Оны бұл оғыруынан кергетелді бөт. Әме тоқ кенегеттен болды тоқ. Сол талақ болдыға дей бұқасы бейді айуыта, ауыра, ауыз үшігей көсті. Онтан бұл тоқтақты қаладайын әме бәйін тіктет. Қаладайым еға бәйін. Маны тағынан үсті тұғы тігеғіне тоқ бұл қалы өрі мұғыннақ бұл баққа. Бұл кенеға кәмпілегар бәргеәлі, оны өтілік. Оны білген күндік өрәтшілер бет сегілі көрдір өк бөт. На столга мәріқ кәде. Сөп, үйте көрбіт сонмұд, үсі үтіліктәғі бет, осытағы үтілік. Онына бұл чаппара, чаппарақ бұл бұдақ әджабаға? Чапчуыра. Чапчуыра, онына бұл? Кәмпілеген бәрге әті бұғыт жар? Әйте хит жар, бұл атын. Бұл кәмпілеген бәрге әті бұғыт жар. Онында ол тағынан мен білген бұл оғырынан әме тегебін. Ол тоқ бар бұл тоқпын қайыт жар. Түйләғ бәрге әті жұпшуырын тегәлі. Түйләғ болыр, түйләғ көптілағы. Әте бәрге әген әргеден көрдір өққа, Кергеллях ти? Бу кергеллях, чисто варто, ну, тухта. Туту хуллу буду, бравлана. Ме бар, если берге хатун чапчура огро баллана, утюлгуне ме бога ютеми огро балла. Оно туту хуллу баллага ди? Туту хуллу тахта. Короче, да бедерка все хаттон сюрин тухтаран, тутуар тухтаран дека хэвэй, бравлаларан. Сюрин бравлата ден, тоға оғыруатын, мен құлығыра бұл оғыруының үлхүйер боламын оғыруының нар қайыбын, кергетейтіге тұттабын. Оны наға әлбәқ өң кере оқтақ. Бұл құлығыра үш өңден әлбәқ. Соңға, оны бұл тоққа берге. Оғыруының күтірі тәңге. Ол бұл таңға ғағар еменна. Құлығыра күхіл, қара өткі. Оны әлбәқ өң келбі. Үш өңден әлбәқ. Үтілгер Әмі үшіңтен әлбәқ кейді. Антон оғыр отығыр ұнық? Оғыр отық ұлығыра бұл әмежі баттон ұсынымның өсет. Оғылыр мені өткүйіғым бағайар болыға де, сонмар олығын өткүйіғы әлбәқ. Антон бұл күбітік үлетін көрәбетті, ұс құтынай мазайқа. Бұл мәнна мәжі ұнық, тоға мәе кейірі әйтер құлығыра. Бұл Антон, бұған тағарарғар ол бартын мәстер қаласқа күндір біттірі. Бастығы олған өлендім болар бұллаға да? Бұл бастығы бәйім өлем, бәйім біле бағат төмінен қаямын оңыр бұдым. Бұл өлені құлы бұра мен ажы өліммін оңырдым. Екке құлығым барта ол. Кәдәғынды бәйін оңыр бұд тоққын? Кәдән. Кәдән. Антон, күн кәдәрге хөп тәқтетінде, қайда қабетін жағыласы бітті ол еңінен копта. Кәдәған, хембе, оны ұхықтарға кәдәбі. Ұхықтарға. Дәді қаладайғын. Бұл ғануым кәмпілегі, мен конкурстарға мен күттіғын. Оны үш кәдән. Сөп, онтан, оны тағынан әнісі фамиранынан, изолонынан жарықтынағын. Күнді көрі өтшілер өт бұл розалары көрі өт, бекенне бітер тұрар, оны көтдір өққа. Жа бұл декоративный тоқ болар, кері кел.
быть оперативной, кергеле мен интернетку көрбүчүм. Интернет ситимигер, она бу изолон, где материал барын, кине ары тохтан, фоамирантан ары тох болар эбит, плотный. Она кине форманы тутарыгар табыгастах баға эбит. Она кайдар мыны күлімірден көштір. Он тука өчөй бай. Кайда оң холландах сары сөз светильный коңырауын дейбінде? Светильный коңыртуубун настенный, ара чөңнөрттен. Колаборатини туттабын, она чөй баға эбитемен бұрбалан көрамбарам. Сутургу туттарға. Ага. Оны қайда қайдема ғоннан тахарағаны, өтюгінен ететілден дұу қайда? Фенынан, строительный фенынан үрдераған. Тәхі ете болуқтағы ең қырады? 200-1. Қырады, етейінден үрді? Атаманы фені үрер. Ол температуратын тұтуға бұды. Бұрыстанан үрін көбе аған? Үрдері тұрарың форматын бері аған. А, мұны қолыбыра ол өтік, фенгін, орамбырағынан, ебегінен мұны қайын. Аға, бәйін бігәйінен, аға, тәнеден, оның формалар бағалар, оның оған олапты. Аға, онында қайдақ сығырағаны еде тоқтырын, себеттіңдерін? Гарячы кілейінен сығары бұд, әбәттәр қиын. Фен, біле, изолон-изолонға бәйтер, еті фенгі сұстан қалыр. Олар әбетті, жоғына қырадық. Ондан де сетильник оңырарға бұл лампатын итейді берін олар батты. Ол оныққа именно плафон специальный дар балылар. Именно оныры тұғана. Оны лампа тұх болыр. Энергез бірігайшай, оны тұх безопасный бір ете бәт лампасын. Хакасқа ұрағынды? Оныға ұрағынды, ға. Ұруларға той үбілейдерге бұманнық тұх ұлыс кергетерде, декоративный тұх оны құлаған хакас керек жүгдады? Керен. Бұн баларға құлығыра үбілейдерге еніланнар тұ Брагантерге и мелом тогана. Тон фотостудияларга и гендиктана олус табыгастах эвитте. Арай эдбире эвит оғалару. Тух? Онлук фотостудия да баргете. Ага. Антон материалы гэта тэхэ болары? Билеген гарауытағай. Гарауытағай. Тугунан атыланары метрэннен? Метрэннен атыланар. Бидді биддах дейу кутукерісту. Высотата метр 20 метр болтара болар. Онны тэхэні бағармын ұхынылық көлі. Орты кәмейнен? Орты кәмейнен бір тибекке 3 метр бар. Антон хыната бір метр? Где-то... Бин метр изолон, где-то и кеме хақтан енді қабылды ол. Аха, сөп. Айтша бұл чаппарағыр керекқа. Бұл чаппарағы бей. Тоқан аттан жағыңырдың, бұл басты көлен болыр дұу әбедір сөп. Бұл чаппарағы тоқ, коллективны үлі. Бейеға құлорым мұны ұғыққа чаппарағы нада дейін, терілтелерден көрдіңілер. Оңырларың бағысты мұны Аха, тон ким салаян дегкаду? Уапсай хүбәнден, дейсті бары, ким иллэңняк дегер, ким иллэңняк оңырға. Оны ғыққа күтті бұққыт бүгінгі дейді? Аха, түй кенге дегер тұрталды. Сәп, тон бұ үтілігін тоқтарын, оғырудын бұ манны күрдік деген тағарағында, нетчугастан көтірек қыра? Манны деген тағарағын бұ сумка оғыруды құлылды. Тиребин таңғы сукуно, онына ойылан бұрымын тигебін. Оғыр олар арас болар, формата. Күдік таңғы, олақандағыны бар, олақ бұтарқайдағыны бар де. Өңінен әме көрібін, олығыра бассар болуғана оны тигебін. Жүрілігі болуғана. Бұ сумка болантық сықта, хақалы. Сақалы сумка болу. Күнді түйләғанын кергетіған дұ, қайдақ мұхоннақ болындық сақтағы? Именно сумка туға сұқына оны ұғыру күндіқтіғы. Қыра кәмейдіқті? Аға, қыра кәмейдіқті. Оңыра қайдзе ұдын сумкалары? Оңыра. Оңыра ұғын. Олық барыдын. Сатығыр сада болақ әйіпкенде. Постоянны тигебін, нар тұта әлігім, қанна да бардым, қанна да ғаны келдім, Жарқтанар болдаған де? Үлі бәрдіғаны ұндық. Аха, жәсі тоқ үлелерін көрігіде бұл манна? Онна бұл манна мен құрғығым олары үлелер алар. Құрғығым тұғынан сырдатыққа көріп жүрге? Мен құрғығым атыр көдейдейден. Онна ара састағы оғылар келелер. Начальный класстан ұлыққан састағы оғылар көтейе. Бұл манны құлыбыра көрке оғыларға начальный класстарға беге тұғыңыр ұбыт. Фетерінен да? Фетерінен аң бастан күрге бөрі дәбеді.
Кыптыынан кырыя. Билиң оо хатан кырыбатты. Вообще хатан кырыбат. Аны көстү бар эбит та? Бар аа. Аны хатыр мен кырыя беретебит. Уна иннеле хабынан кайдак дигерге аны мен беретебит. Бу бар то оголор үлөлөр. Бу манда кейин доктору Бу кассастаах оголор дейдиң? Бу первый, икки класс оголор үлөлөр. Ага. Ше? Онтон ары улаттахтарны уже биле сикарагыр киребит. Ага. Сумандык кыйларын тегеттебит. Уну бу сиктерин көрөк бу арастан тегел. Көптөрүк кара. Ага. Ту сиктер. Аа, ага, кычыктаганы, кастаганы. Ага. Токтамыт бере тахты бу. Мен арастан. Тек мерак куратнай ды, кемреттен бастанция бая. Ну. Ага. Хатанара боло, кеме харанта. Ага, онну. Ага. Бүгүнчө ого моторикада. Ага, алысайдар буллага ди. Бу. Бу дегендерин эң бәдири бәдири кырттырыбын. Онна бу ыгыны менин бәдири таңнаттыр. Онтон бүтэ. Шаблонан ду эбедир бәдири. Ага. Ону биле беребин, жаны кине кирялы. Бу ким кайдак фитрда аны. Онтон педагог бүгүнчөн того мына кириялар кириерга усту кырттылар болой. Билген огуна ха тукулур бала. Гаджеттерге ол токтарлар кайылар хем бир. Сөп, онтан бу куту яхчаннары ары кыра хаста оглорумдулар ду. Аха, мен үчүлөр начальный класс оглору. Бара сиктяхчы көрө. Аха. Хаста. Там бурна тиги деңге түбер. Тиги бара хан үрөт хаты бу. Аха. Онну. Оны сө бу вышивка. Да? Вышивка. Бу вышивка ме оглор токтара үрөлөрө. Бу үрөлөрө ме тох. Готовай тох схемандан оңголган булай ди. Атен салайыгынан өнкөрүгүнөн. Бот түгөр манны, бот түгөр экенди. Того биле хем бир. Тох чибелен бир дахан оңнар. Сөп. Аха, күндү көрөчүлөр бит ана табын биге ага сефирге кебей улугуна мугучту мугучу нехелегиттен таксат турабыт эфирге. Тон бүгүнгү берим ылдыта Варвара Фанасьевна Сафронова болар, кини рухуй чутала онна эбикин бирактаген педагога. Ди. Жабу техниканы биге күндү көрөчүлөр битигер билген тон оңорон көрдөрөгөн. Мен билген мастер-класска көдүрөктөн багарабын глишированияны. Глишированияны хагалырга. Столбут эбехет. Мен оголорго буток кафель хайыбын. Эбеттер стекло келгенилер. Столу биле себетин. Оннок. Аха. Олонна именно синтетика таңас бассар. Бу голобура ары жөрелестендер деген маннык. Бу маннага туттарга бу таң састатаган хаба үчбе. Эй, гыддык, ди. Аха, мен ак баргалдан калба. Оннук э. Дуга та тақсар. Менне кынан аха кырдахын. Ол ген инне кынан бу синтетика таңастар меха кахандаганы. Мен ак баргалдан. Оннук эбит. Бу техника тох. Инне та даганы, хаба даганы кыптыя да оңгуллар. Ол секрете оннук ба. Мен колобра бу ужигание тугади аппарата бу насадкатары улар ибита. Бу насадкаты нары хытылан бери. Бу колобра бандык сиригер учой болгонди. Охуктан бери. Охуктан бери. Бу мандык учой байтык сир. Эй, лох тох курдук. Уручкандан урук. Уручкандан урухуйдур курдук. Кадан баран биле тохтени сетеллер балага ди. Бу мандык сетелден быгылдан калыр. Ачы техника битти. Ачыбай. Отон биле тохтени багылатыхына, конечно, чугай бого. Бу мандык чубай сетелден келен калыр. Таңас чарас болгон өсө чуйдук сетеллер. Дара, көндүрөк. Бу отон хен халын. Ага, бар. Икен теңдер. Бу икен теңдер. Ага. Бар ятын. Жа, көндүрөк. Жа, колобура мен манда туура форматын быгабын. Бу мандык себерде оманым бустым. Бу быхан бараммын, бу тоопунан, тарбакпынан аа жоламмын дейдеби. Биле калбыт. Аха, токтан биле сырбат токторун. Э? Ондон бу кыгыл таңас бар, бул работ тех тоопун аламмын. Урабын. Онна баттыбын бу. Бебетер стан калды, точканы. Ол стүргене бит. 3 баттыбын. Оголорун эсем 1 2 3 баттыбын.
سب تبر وارك الدكتانة أولوس اللي جرس تبلغ طلعنا هبكين بمنك تن جنو سرجني بيت كراتش تربيتكر بلهنر البتتن أولستن يردم ونتن إني كدين سديهلي ربع غربن күнде көрәчләр бит, буманан биге агыз бири бит, түмүктенәр биремедә тиен келдә, биге бүген кебәй луын күчө нехиле гиттен тагыстыбыт. Аныгыз фирга көрсөк кадере.